onye kwang'eire kuigure ngabono kwa bairo monto monene utagete kuigura magura ndons tara ne chikondo mobuko ngorere kichikondo bono okanda egrusel bani rura adara chikanza jechuira sana bono chichora okobori n'umuntu uragende kurusete ono kumanyambu iko bono nche maito chikanisa makonda ko bingwa ne kurusete jiro sana wate wante ngako ngera lure kumanyore kire ngento ya peneti abono kero iduka kota radio obwata binte binge byo kota bali wo gumbija ikoko boli kungang osoro maite ngentore binto byamana pero bito te ko bi confront obi kwanire. You don't want to handle your problems. What did we talk about a crusade bono ngaki uskana? Tata para na dra magara I repent. Tintingo mbukina joko boli. Bono kyo chagaro okobwa to mo no monto. Okoko boli crusade ta bayaya. Osidimanye. Binto ngaraga ne byamana. Yango ba secret diga. Nta ngakere agere Monica. Taga de ingara. Tenga gere Monica na take out speaker. Ndio kwa Monica. Ndio kwa Monica. Tagara ratika ko mutumbo baba. Ndio kwa Monica. Ntate mwagere mbekera out speaker okwa no matenga ki. Ndio kwa tata. Ono nayo. Wa tagara. If you are a brother, ni ko lendo kuyane. Twagere Monica mbekera out speaker omukwane ro matenga ki. Jetingo tageti o mondo wanchita no kyondo. Ndio tagara motaibo. Ndio tagara motaibo. Umata ne betrea. Tikata ka kipo unayo tagate kono ko sampo ko nkuni heni. Ndio to jera bake ba chibe sanje nali kwa kane biri. Torora basubati ngotenga kinje no yo na chorire ayo ka choro rionde. Kinchore. Kwa mbetereti to kinchore. Tiko mbetereti. Sanje to mai tinga nji bantu bana tu. Ngi kwa ko mbetereti ko chiso mona. Oyo na chorite ngi ayo ko itira maega. Orungo chirecho osoke ko imo no mubati onge ko mo. No tanga ko chirecho tarinje. Osentina tanga. Ngi akubwatereti ko chirecho. Tiana rakoboli okutenda kuruge ko mangu kamengo ambago chimari kona kyote tente none becho ko kameranga yere jingobwa igo mpanyeta mabere customer ngo chere kwanza rindo erinde ndo kyo ko kamera engombe ko kamuri ebiko soke birasi bibe njingo se nareta njigo kama bona akina kingokora nabona amanyanga kwabeire licharapi aya mina kiyo gokora kerese ngongo mwarenge ko mana nera buse ko kora bodi wina smwarenge ko na umanire no muntu nende nakora nyabeta ndigere ligaiga ngo kwana naye mungokerese mangana kimobwate town tina akora mangana kimobwate town na nyakerari mangana nditaiyo mangana tayo mobwate onya kumboli boli bintu ntameti ngyo kombo watu aliro monu ngo itenda ngo goita baka to kwinyore no na no ko ngakire gento gitayo nkina akora gento gitayo yana ara kuboli abasacho mo uranete gosina bwobwate jetimbwate basacho aba bako gosoki bako gosoi nyombe yo kombore iro korero bumaraye town ye pomaraya kibasacha kinge kwa rusi amangana ayo nyakeraria cha kondi bot ngeresa nje timeti mangana kya yo agotebi nki kya agote abasacha abo bwate be county mbarabi tigana mangana nyakerali mosacha ki tigana mangana nyakerali ngeresa ngiacha kontebeligo nje timeti ngiacha gote kwanza menyakerali ando chimna tori na sabiri nende sinjo beta inenere na kiachite kunya gukoriri gote ya mangana mosacha omwarenge kurwanira noro tai mosacha twangurwanire na atiri mosacha naro bagukwana na sabiri ngatirimbuka guchimate twachete koye bituma kuru muyaro bona tokaita iga nabasani basabi tokabakwani bona muna tuabakwani muna nyakirali abwato muno ostoire okwane bintu bitai ndete ngote biga tindange agochaka kukurira chipampais koigure tindange agochaka kukoira ko robera nyakinya kitari koya mariogo bona mangana yo asingi kwa rusi ya machafu ndete ngo ereserigo tindange akabera kukoragera nyumba gukuriye ibinte biyokuri bona mbinto kebyo kwano mama rukuruga bwewe bido ndetaigu osote tengende mwerese konya kubwatekania mangana nyakira no ndete ngo kaniga by the way abantu mbarwarite iskoga ndigere ngo kwana naye ni mai tomanyeti kinenge yo manyeti onye ndiri yo manyeta ngo tori gukora binte byo gukora abantu abarwarite bobe
Tuise gotenena n'abantu noemba neiga abantu bepimega bwoyo muri buya batatu abaruarite koigure onye kwang'eire koigure ng'abono kwabeire omonto omonene otagete koigura amagura ndonsi tara n'ekikondo mobuko ngorere kichikondo bono gekora tokuganya musachache nero nakio kare gutumia nakio taikobiarera tiga kong'iraneri ndagwake nande natete kugwaka muntu tokogenda echo kara koigure bogenda echo ngusina bakoiguna oyo ndaigubwangu nkire nikwachire komwegera komata nere natagete namwegete gose twachite gokwana ngasangigere tokoigwana kobuorio nkara ingo gokwana kwara komata ngaki okiondo gotagete nchino oyo ndentagete bono gakio kiondo egentekerene bono rio ndetaiyo kwase nimbwate namba yana bango komukwanire no oyo natagete orio mogera no ara ndabwate maswali ndio bochafu bono tugusa akangesime bekera udspika matengaki okiondo wanchete nchetingo tageti ndango ebekire namba ya mogera oria tintagete namba ya mogera otate ko ngaka bono orangakire akitata gai yani ngora maru omako nyakwega mukana mukao nande omakwero kendu kuyana is that brotherhood ebinte ebimo mnota kerana nayo kana muntu bono kyo cha ukonda tanga kongomani okongomani goro yo motonya toigwana nita manyinga akaigwana nando manyinga kya akaigwana muntu mwana isabana bali nabageni bae nabageni abageni baengi gorende go akora ano chuiki be ora sango tino mupungo nango cha konyora njeni kira na goro ya mukana Monica is my wife kiondo nani ukubanga igo akwaiga mugendu yao pio komwega igo utego soka no go soka no kwana mangana yo bondu gutiganda ko bodi kuso no mate bindongo etero kyondo abana yani ano bwato uwezo yo gukonyora abana bandi bonsi bono ntinyombo tatanka uzire inga gosenga kyo na kujya bwato muntu nyomba to gofosi ofosi dato yo muntu bono uri omonene kumula tukumbwa arangiza nzire ndime ndege ndo fosi tingeri kwanza mukungu mukeroke mukeke gokoro kigenteke obembe gutwara genteke ora mwaka nanda kwe nanda twaro mato monda kwa kake gokwa korora nando kiona tia kumye mutupeka ngo gote yintu kirago konye nande ngo kwanera ngora nsike bino mwisiko mino monene kwa igure to chaka kondutera omono onye ndi nari kuminyoka style yote to chaka kuminyoka ango sainde nyomba gali no enchoti ndi goika ngirende wachirite kolika taibo kwarwete aya utagusinyeti njontikana kanda raruge ngende kwansangire so mugakondi no mwerese nendo ndayeki kwa mwerese mutugo oyini ngo ko mutugo Mwanda yo ngeiro mutu na wote yendo eresa nende no meto mugaka buna guchuga nyumba gali mwerese orore ontegerera na ndontegerera keroko kore bintebyo erengereri manya soruete manyanki otomiro kore town tadi otomiro minyoke nande keroko bera na basacha abo make sure we protect tokwa ntokoganete abibuli baomba kuganete kwa igure na igure rende hata waisine ngombe nali nguka matimiti kiwacha gondi karugane ndo yenga ngombe kwa renga kama kama nili ndo ilingi acha go kama kwa twaliro mutubono ruchinga kende ngiyenda akore amatuka makena aruri na ra ko mutu yubono nago tei ochigote itata genda moteps gesare nonyolete ngwa tuchibando wendo oni wakane school fees gwanya wakana mochani moteps kwa moteps kwa tu okali moteps yorore kwa mwire to iranirani ondete yo monene te yo moke tiga to iranirani esto ko iranirani gochise kulikerikere gochingo sa endonge yo gonde genda moteps chibese cyo goteba ngogo tenga na iru chibese wachire school ngwe tu chibese nalenge weta kera nali ngwetanganyoro mu headmaster agante bina kwete chibese ndaunale nyakerario tare kunyinirije enabwa nyakerario mubera kini ekinekene kemane nge yoga nyakerario mu master mubera ndenere tumera narai ngaki muntu aguchaka okoresa nganete musiko mino chibesa mpaka akoro kingana nangete chibesa konya koboria maswali ne chibesa oliete esa ntebere tino chibesa oliete genda teboro aya ni meterio goria ugenda ndetere jagi kuruga alinkame jagi te yongo chipoi kwarati ko by the way na nyure gen ali mu abo by the bob na weto gote anata iteke buse to ko moira na kinde te mwire na kikwaro chimuaye mire buse mire side ya ruguru ne ya muini ende ne rataraoma okora na kya gusabirite ke busachi gukore neke buso maite pangweta kire bakaini korumaro rende na kya koruma bege tamanga seti gamba kaigoro ne chikone chicha mari keose kya mogenke ukari mpaka magaseti abege tabakaigoro ebo oroche paka magaseti ari igoro na ende na kwachete ko kora paka mwako bikone cheto ndeterera no abege tebo
Bose na atirimbo. Na manyira iki natete kumanya. Ndeta reja. Na atirimbo yetenga yetu ite yasirete na kinaro cha. Na yetu ani yue korigi. Ndeta rero ere se. Be gochiaro rendi gitonjanda.